Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, гергарло шайн телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхина «Аннича» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю Нохчийн Республикан нохчийн меттан институтан директоран заместитель, оццу институтан дешаран-хаамийн технологийн центран куьйгалхо Магомедшарипова Фатима. Фатима, марша йогӀийла. Дера салам, маршалла, Ханна. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца ярна. Санна. Ас керла хӀума эр дац-кх, тахана вай дехаш йолу хӀара 21-гӀа бӀешаре интернет-ресурсаш, технологеш толам баьккхина хан ю-кх хӀара, Фатима. Керла технологеш дӀалаьцна-кх вайн дахаран хьелаш. ХӀинца и тӀекхуьуш долу къона чкъор, царна дуьхьал хӀотто хала ду-кх, шайгахь хӀорангахь и мобильный телефонаш йолчу. ХӀинца сан чкъор тхуна-м дагадогӀу, уьш яа йоцуш, студентка а хилла со, кхидӀа болх бина ас, уьш юкъа йолу хан вайна дагайогӀу-кх. Иштта кхолладелла хьал ду-кх тахана. Фатима, хьо куьйгаллехь йолчу дешаран-хаамийн центро нохчийн мотт оццу хьокъехь кхиорехь дӀахьош боккха болх бу-кх. Дешаран-хаамийн центрехь хӀун болх бо аша? ХӀинцале муьлха проекташ кхочушйина аша? Мака, ахь нийса боху, иштта а ду иза, ткъа дешаран-хаамийн технологийн центро ша кхоьллина дукха хан яцахь а, 2020-чу шарахь кхоьллина ю иза, ткъа хьалхарчу шарахь шен жигара болх дӀаболийна цо. Делахь а дукха хан яцахь а, цо дукха белхаш дина аьлла хета суна, къаьстина хӀинца белхахоша цара бина болу болх а чулацаме болх бу. Уггар хьалха билгалдаккха луур дара суна. 2015-чу шарахь «Урок 95» бохуш проект яра-кх дешаран, Ӏилманан министерствехь дӀайолийна. Цигахь урокаш дӀаязъеш студи яра, ткъа цу чохь и урокаш дӀаязъеш, уьш «Урок 95» цӀе йолчу сайта тӀе йохкуш яра-кх уьш. Нохчийн меттан урокаш яра-кх? Нохчийн меттан урокаш яра, дуьххьарлера проект яра-кх иштта оцу интернет-машанашкахь эр ду-кх вай. Цул тӀаьхьа вайна иштта и дешаран ресурсаш оьшуш, церан, вайна уьш оьший хиира-кх, цундела иштта хӀара цхьаккха дешаран ресурс кхолла еза-кх аьлла, иштта тӀедиллинчул тӀаьхьа и болх дӀаболийра оха. Дуьххьара оцу проектан отдел бух тӀехь кхоьллира-кх дешаран-хаамийн технологийн центр, и кхоьллинчул тӀаьхьа дукха хан йоцуш вай Нохчийчохь нохчийн меттан институт, хьалха цкъа хилла яцара и, нохчийн меттан институт схьайиллира. И хьайиллинчу хенахь тхо оцу дешаран, Ӏилманан министерствон декъехь болх беш делахь а, и тхан нохчийн мотт, цуьнца оха болх беш долу дела, тхо цига дехьа дехира. Иштта цу хенахь дуьйна дӀа оцу центрехь и проекташ кхочушъеш, уьш нислош, уьш кечъеш, иштта белхаш деш ду-кх тхо. И «Урок 95» цхьа проект нисло тхан, и урокаш еш уьш цу сайта тӀе йохуш, тӀаккха шолгӀа, коьртачех ала мегар ду-кх, «Нохчийн электронный школа» цӀе йолуш проект ю, шолгӀаниг и проект кхочушъеш оха кхоьллинарг дешаран ресурс «Дешархо» цӀе йолуш. И цӀе иштта цхьа дешархо дукхахволу дешархошна лерина йолу дела иштта хаьржина ю оха. ТӀаккха и ресурс кхоьллира оха, цул тӀаьхьа оцу ресурс чу яьхна йолу материалаш оха дуьххьара цунна апробаци йинчу хенахь, иштта кехат барамехь хилча чӀогӀа дика хир дара-кх аьлла, цу хьехархоша шаьш дехар дина, хӀунда аьлча свет йоцуш нисло, электронный, и гӀирс хӀора урокехь лелош ца хуьлу, цундела цара и дехар дар бахьана долуш, уьш шайн оьшуш хаа а хиъна, оцу тхан белхахошца дага а девлла, дидактический коьчалш араяха езар-кх аьлла, и кхин цхьа проект кхочушйира-кх оха. ХӀинца цкъачунна хьалхарчу классера пхоьалгӀачу классе кхаччалц дидактический коьчалш арахецна оха, уьш тхан институтан куьйгалхочо Авхадов Рукъман Муса ша талла а толлуш, ша цу тӀехь болх беш, цо иштта мегар ю аьлла, цуьнан омраца, цуьнан пурбаца араяьхна ю-кх оха уьш. Иштта шолгӀа проект ю, юха цул совнаха вай 2023-чу шарахь, нохчийн меттан шо долчу шарахь нисделира тхан иза, хӀора шар чохь шайн курсаш, хьехархой говзалла лакхъяккхаран курсаш ю-кх оха дӀахьош. ТӀаккха цу шар чохь мелла алсам иштта хьехархой оцу курсах чекхбаха безаш болуш нисделла. Иза иштта онлайн формате ца йича гӀуллакх хир доцуш, кхин цхьаккха сайт а кхоьллира оха, «Дешархо ДПО» аьлла. Иштта и сайт а нисделира, юха хӀинца тӀаьхьарчарех ала мегар ду оха кхочушйина йолу проект. Иза оцу «Дешархо» ресурсан бух тӀехь йина ю иза, мобильное приложение ю-кх «Дешархо» аьлла. Иза App Store чухула, Play Market чухула телефон тӀе яккха аьтто болуш ю, цунах пайда эца йиш йолуш а ю. Фатима, ахь дуьйцуш ладуьйгӀуш Ӏа-кх со, ма боккха болх бу. ХӀинца со нийса кхеташ елахь, хьалхарчу а, пхоьалгӀачу а классашка кхаччалц хьажа йиш ю-кх шайн хилла темане дешархочоа а, хьехархочоа а, церан дай а, наной а. Хьалхара пхоьалгӀачу классе кхаччалц оха цкъачунна и дидактический коьчалш араяьхна кехат барамехь. А ша цу дешаран ресурс чу яьккхинарг хьалхарчу классера 11-чу классе кхаччалц тӀедахкарш ду. ХӀора темана 10-15 тӀедахкарш хуьлу цигахь, тӀаккха вай школехь йолу программица, белхан программица нийса йогӀуш йолуш, цара Ӏамош йолу Ӏаматашца йогӀуш йолуш, хӀинца тахана школехь цу беро Ӏамийна йолу тема царна цу чохь хьажа йиш а йолуш, оцунах кхин а совнах хӀинца Ӏамат тӀехь масех шардар нисло вай, а цу чохь 10-15 тӀедахкарш нисло-кх царна. Иштта пайда эца йиш ю-кх церан цу чохь. Мел боккха болх бу, мел бехал болх бу. Фатима, хьо куьйгаллехь йолчу дешар хаамийн центр белхалой бовзийтахьа тхуна, яхана церан цӀераш. Иза дика хаттар ди, амма со иштта эр ду бохуш яра хьуна, хӀунда аьлча, Уьш хьакъ бу-кх шаьш бовзийта, вай лараме телехьовсархошна. ХӀунда аьлча муьлхха балха тӀехь, муьлхха кхиам оцу белхахош церан барт хилар бахьана долуш хуьлуш бу. Ткъа цхьацца болу болх вайн нисло-кх цхьана адамо ша бинчу балхехь и кхиаме кхача йиш йолуш, аьтто болуш, хӀунда аьлча и болх цуьнан шен хьежаме хьаьжжина цунах боьзна хуьлу-кх. Ткъа хӀара санна болу болх, хӀара санна йолу проекташ цхьана стаге ялур йолуш проекташ яц уьш, хаза нехан санна шайн чохь чу боккха чулацам болуш проекташ ю. Вай я дуьххьара и болх дӀаболочу хенахь, оха дуккха федеральный ресурсаш, цаьрга хьоьжуш, РЭШ, Московская электронная школа, YaClass, Учи.ру, царех дукха пайда ийцира оха, цара и болх дӀа муха хӀоттийна бу теша бохуш. Ткъа дукхахьолахь тхуна гуш дерг хӀун дара, цигахь шорта белхахой хуьлура-кх церан оцу чохь яздина, массо а декъехь белхаш деш белхахой хуьлура. А тхан центрехь хӀинцале пхиъ Ӏилман белхахо ву, уьш школашкахь болх беш хьехархой бу, кхузахь совместительш бу, тӀаккха редактор ву тхан, и сайт чу йоккхуш администратор ву, программист ву. Ну, исс саг хуьлу-кх тхан ша верг вагарвичи. ТӀаккха и болх дуьххьара долучу хенахь, и балур буй теша, ларор дуй теша вай бохуш, дукха шеконаш хилар тхан, делахь а цара ша и болх дика бар бахьана долуш, оцу нохчийн маттаца болу ларам, безам шайн хилар бахьана долуш, уьш къар ца балар бахьана долуш, тхан иштта кхиамаш хилла аьлла хета-кх суна. Уьш церан цӀераш хьалха лорур ду суна, уггар хьалха Джамиева Сахабат ю, вай Соьлжа-ГӀалера бархӀолгӀачу школехь хьехархо болх беш ю иза. Байтаева Хадишт ю иза, Шелахь йоьалгӀачу школехь болх беш, нохчийн меттан, литературин хьехархо ю. Иштта вай Соьлжа-ГӀалера ворхӀалгӀачу школера Нухаева Зарган ю, 56-гӀачу школера Абуева Талман ю, 42-гӀа школе бохуш ю со, Ильясова Зина ю. Иштта вай нохчийн яздархойн союзан декъашхо волуш, журналистийн декъашхо волуш, тхан центран редактор волуш Мурадов Ӏела ву, тӀаккха администратор сайта волу Тасоев Тамерлан ву, иштта тхан ца хилча йиш йоцу и программистийн декъахь эр ду-кх вай, и ша болу болх тӀе а лаьцна, и болх бина волу Саитов Майрбек а ву. Иштта и белхахоша кхочушйина проект ю-кх уьш. Фатима, суна сайн цӀарах, тайн телекомпанин цӀарах даггара баркалла ала лаьа хьуна, хьан белхахошна, баккъалла а цара беш берг боккха пайдехь болх бу-кх. ХӀинца кхузахь вай ала йиш яц, вай берашна кхийолу предмет шайерш дика хаьа, нохчийн мотт ледара хаьа. Царна-м кхийолу предметаш цхьа жима гӀо оьшуш хуьлу, делахь а оцу дай-наношна, хьехархошна, дешархошна мел дукха гӀо, накъосталла ду аша деш дерг, Фатима. ХӀинца цӀахь беш болу болх вайна хаьа, массарна а вай чохь бераш ду, уьш дешархой бу. ТӀаккха гӀо оьшуш хуьлу-кх царна, Фатима, вайгара, хӀара муха олу, хӀара оьрсийн матте, нохчийн матте дехча муха хир дара аьлла. Хьала а латийна, хьовса йиш ю-кх церан, ладогӀа йиш ю церан. ТӀаккха иза доккха хӀума ду-кх. Тхан коьрта Ӏалашо иза яра-кх, хӀунда аьлча хьалха заман чохь цу хьехархоша къаьстина шаьш билгалдоккхура, оццул хьаэца, пайда эца гӀирс болуш ца бина-кх шаьш, оццул шерашкахь белхаш олура-кх цара. ТӀаккха кху заманахь, мел хӀун дийчи, кху заманна долу хьелаш царна ца бичи, и болх дӀа а ца боьду цу хьехархоший, ца боьду цу дешархоший, дог-ойла цхьа жима айъеш, церан самукъадер долуш йолу агӀо кхочуш ма езий цигахь. Цундела хӀинца кхечу предметашкахь дукха ресурсаш ю, дукха гӀирсаш бу. Царна тӀаьхьа ца дийса гӀерташ, и нохчийн мотт, литература Ӏаморехь цу хьехархошна, дешархошна пайде хир болу и гӀирс кхочушбеш къахьоьгуш ду-кх тхо. Царех царна пайда хир бу аьлла тешна-м ду тхан. Дала мукъалахь, цу тӀехь цхьа а шеко яц-кх. Фатима, суна кхузахь ахь и дешархо, и пайда эцар программа мобильный кепехь лаьцна дийца луур дара. ХӀинца ахь цхьа хаза элира-кх, Фатима, интернет-машанашкахь аьлла. ХӀинца пайдехь дерг хӀун дахьар ду цо оцу дешархой, хьехархой дахаре? Мобильное приложение вайна ма-хаъара, массеран оцу дешархоша дукхахьолахь керахь телефонаш ю, цара уьш лела а йо даим аьлча санна. ТӀаккха кхечу цхьацца шайна оьшуш йолу приложенеш оцу телефон тӀе йоккхий, царех пайда оьцуш а лела-кх и бераш. Иштта и мобильное приложение хилчи, цара цунах алсам пайда оьцур бацар теша аьлла, и дагадеара тхуна. Бакъдерг ала деза, и дешаран ресурс дешархо дуьххьара йинчул тӀаьхьа оха оцу дешаран, Ӏилманан министерствон омрица оцу школашкахь апробаци йира-кх цуьнан, хӀунда аьлча оха ярх ца тоьа, и цара цуьнан болх муха бо, цунах пайда оьцу ца оьцу ца хиъча. ТӀаккха и апробаци йинчу хенахь тхуна цу хьехархоша доккха накъосталла дира, цара дуккха а кхачамбацарш билгалдехира цу тӀера, и кхачамбацарш оха цу тӀера дӀа а дехира. ТӀаккха церан лаамаш ладуьйгӀира-кх оха, хӀунда аьлча цара аьлла хиъна ду тхуна и дидактически коьчалш хилча дика хир хилар. Иштта цара билгалдаьккхинера-кх и компьютер чохь болх бан. И хилар дика ду, делахь а вай доьзалшкахь алсам бераш долуш нисло, тӀаккха и цӀера болх цхьаъ валлалц шолгӀаниг собар дан дезаш нисло. Эцу телефон чохь хилча ма дика хир дара-кх, и цу чухула цунах пайда эца йиш хилча ма дика хир дара-кх аьлла. И ша дешаран ресурс оцу телефон чухула а, планшет чухула а пайда эца разрешение эр ду-кх вай хӀинца и терминца, иштта йолуш ю и, делахь а, и ша отдельно мобильное приложение хилча чӀогӀа дика хир дара-кх аьлла. Иза оха тидаме эцнера, бакъдолуш юьхьанцара тхан и кхочуш хир ду аьлла теш дацара тхо, тхайга елур ю аьлла цхьа иштта шеконаш яра тхан, делахь а, ас ма-аллара, оцу Заитов Майрбека шена тӀе а лаьцна, вай хӀинца кху заманахь цхьацца санкцеш бахьана долуш, хӀинца Google компани цаьрца йолу юкъаметтиг лело езаш, кехаташ дӀакхехьийта езаш, юха церан цхьа разрешение езаш, цигахь дуккха хӀумаш дара-кх. Делахь а оцу Майрбекас и гӀуллакх чекх а даьккхина, цуьнга оцу дешаран ресурс бух тӀехь и мобильное приложение елира. И кхочушъелира цуьнга, иза оха, ас ма-аллара, App Store чухула, Play Market чухула шен телефон тӀеяьккхина, цунах пайда эца йиш ю. Цу чохь оцу ша дешаран ресурс чохь мел болу гӀирс бу-кх цу чохь. Хьехархошна а бу, цу дешархошна а бу. Хьехархоша шайна оьшуш йолу коьчал схьаэца, гӀо Ӏамат схьаэца, иштта пайда эца йиш ю цунах. Цу дешархоша и нохчийн электронный школа, ма-аллара, нохчийн меттана чудаьхна цкъачунна тӀедахкарш, хьалхарчу классера 11-чу классе кхаччалц, литературана хорошо чекхдалале, хьалхарчу классера пхоьалгӀачу классе кхаччалц чудаха дезаш ду тхо, уьш кийча ду, Ӏилманчаш, вай Ӏилманан белхахоша схьаелла ю и материалаш, уьш хӀинца редакторо толлуш ю, теллина яларг администраторо чуяккха езаш ю. ТӀаккха цигахь мел а болх алсам бан безаш хуьлу-кх вай, куьйга язйича ца догӀу цигахь. Цу бераша иза шайн оцу чу хьажа а хьаьжжина, шаьш чекхъяьккхина йолу тема царна тӀедилларал хьажа а хьожуш, и нийса ду, дац, оцу чохь цунах пайда эца йиш ю-кх. Фатима, хууш ма-хиллара, цхьа керланиг ахь деш хилча, цхьа халонаш Ӏийр ца луш, ца нисло-кх иза. ТӀаккха дукха а дац шу, мел кхиам чекхбаьккхина болх бу и, Дала тӀаьхье беркате йойла шу, баккъала вай дешаран хьукматехь уггаре цхьа мехала болх буй те аьлла бу-кх и хӀокху шарахь бинарг. ХӀун планаш ю шуна хьалха кхидӀа а дешархо центр кхиоран хьокъехь лаьтташ? Нийса боху, Макка, халонаш дукха дийтина, делахь а, дика ду-кх уьш, чекх а йойла тхан и проекташ кхочушъяла, тхоьга и болх чекхбаккхабелла, цунах тхо тхаьш а даккхий ду, бакъдерг дийцича. Делахь а, мел кхиаме кхаьччахь а, кхиам хила баьлла аьлла сецча, и болх дӀа ца боьду-кх, мел хуу дийча, цундела даима лехамашкахь хила везаш ву-кх. Къаьсттина хӀинца оцу технологешца болх беш хилча, хӀора дийнахь хийцалуш ду, цундела лехамашкахь хила везаш ву даима. ТӀаккха кхидӀа цигахь хӀун дича бакъахь дара теша бохуш, ойла еш а яц тхан, хӀунда аьлча тхан дуьххьара оха центран положени хӀотточу хенахь тхан цу тӀехь яздина а ду. И оха йина йолу дешаран ресурс, мобильный приложени оцу гӀирсашха пайда эца муха беза оцу хьехархошна дӀакхачорехьа, цаьрца бан безаш кхидӀа болх бу-кх тхан. Уьш курсаш ян йиш ю царна, семинараш ян йиш ю царна. Ткъа цкъачунна оха и болх хӀунда ца болийна аьлча, и ша ресурс мел а барамехь юьзина йоцу дела. ХӀунда аьлча и шайга юьзна хилча, цаьрца кхидӀа болх бан атта хир ду, цундела цкъачунна и хьал юзалц бохуш собар деш дара тхо. ТӀаккха вай кхуза шу передачехь хилий хаьа суна, тхан хьехархойн говзалла лакхаяккхаран центран куьйгалхо ю-кх Исраилова Луиза. Цара дӀахьош шайн жигара болх бу, къаьсттина цу хьехархошца и курс дӀахьо цара. Цуьнца дага а яьлла, юха шарахь хуьлийла иза, иштта плане яз а йина, оцу цара еш йолу программаш юкъахь иштта цхьа модуль билгалъяьккхина, иштта цу ресурсашца пайда муха эца беза цу хьехархошца и болх дӀахьор бу аьлла, иштта барт бина Ӏаш ду-кх тхо. Дала мукъалахь, цу тӀехь цхьа шеко яц-кх, нохчийн меттан институтан белхахой кест-кеста «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш хуьлуш бу-кх. Иштта тхан беза баккхий хьеший бу-кх. ХӀара программа йолаелча, Фатима, вайшимма буьйцуш берг болх бу. Иза ларамаза а дац. Вай хӀоранна дахарехь уггаре коьртаниг, и вай схьалаьцна, вай къахьоьгуш долу корматалла ю-кх, Фатима. Делахь а, со тешна ю-кх, вай лараме телехьовсархошна а хаалур дара, ловзийта хьайн жима даймохк, хьайн доьзал, бахьана хӀун дара ахь корматалла харжар, мила вара хьуна тӀе Ӏаткъам бинарг? Цхьа жима хьалхалче дийца, Фатима. Жима даймохк аьлча, иза тхо дуьххьара Ӏийна хилла йолу меттиг нисло тхан, иза Олхазарчу кӀотар ю. Со юьхьанцара школехь цигахь дешна, аса тӀаккха кхоалгӀачу классехь йолуш гӀала охьадахкар нисделла тхан. Ас хаьржина болу некъ, бакъдерг дийцича, ден-ненан, церан некъе хьаьжжина ца нисло сан. Жима йолуш дуьйна и телевидени боху чӀогӀа хазахеташ, цуьнца марзо йолуш а яра со, аса аьллачу хенахь, цу хенахь сан нийсархоша чохь а цхьа иштта тӀе а ца лоцура иза, хӀунда аьлча и тӀом дӀабаьлла дукха хан яцара. Къаьсттина юьртахь Ӏаш болчарна цӀена оьрсийн мотт бийца а ца хаьара, нохчийн мотт буьйцура, хӀинца-м хьал мел а хийцаделла вай, оьрсийн мотт дика хаьа, нохчийн мотт иштта дика ца буьйцу хӀинца кегийрхоша. Цундела цу хенахь аса аьлча мел а тамашийна хетара кху чохь а, делахь а гӀала охьадаьхкинчул тӀаьхьа вай цхьа школа юных корреспондентов олу школа юй хиира суна, бакъдолуш сайн хӀинца и мичара хиъна суна дага ца догӀу, делахь а хьо цхьа лехамашкахь хезча, цхьа тӀенислуш хир ву-кх. Цундела дуьххьара цига деша яхара со, юха цул тӀаьхьа филфаке журналистики деша яхара, юха и доьшушехь цхьаьний балха хӀоттар нисделира-кх сан. Иштта цу хенахь дуьйна дӀаболабелира-кх сан и болх. Фатима, со тешна вайн дукхахболчу телехьовсархошна хьо дагайеана хир ю, хьо евзина хир ю. Баккъалла, и уггаре жигарниг ю-кх информационный отдел керланаш. Цигахь къахьегна ю хьан, хьан дахарехь уггаре жоьпалле мур бара-кх и, Фатима? Нийса боху, амма иза уггар хьалха ас болийна некъ бара сан иза, информационный отдел чохь болх а бина. Бакъдерг ала деза, и болх даггара и беша ца хиъча балур болуш боцуш, хаза нехан санна хала болх а, чолхе болх а бу. ТӀаккха, делахь а, и болх бахьана долуш суна хӀинцале сайн дахарехь, ас бечу белхашкахь, суна цигахь хиъна долу хӀума хӀинца а пайда оьцуш ду-кх ас, хаза нехан санна, сан корматаллехь дукха дакъа лаьцна-кх дуьххьара сан дӀаболийна хиллачу балхо. Цхьаболчарна мотт-мега телевиденехь болу болх и телевизор чохь гайтичхьана, иштта шу санна, хаза хьеший балош, респонденташ бохуш, цхьа дӀаболуш бу алий, делахь цунна тӀехьа лаьтташ дуккха а болх бу-кх, дуккха а къинхьегам бу, дакъа лоцуш, Фатима, ахь билгал ма-даккхара, цхьаъ хилла а цхьаъ масийтта адам ду, цундела хӀораммо а ша беш болу болх цхьа доггах беза а безаш, хьанал бан безаш бу-кх. ХӀара хаттар далле суна хьоьга, хӀинца хууш ма-хиллара, ламасталлин цхьа догӀуш ду-кх, вай дехачу йоккха Россин пачхьалкхехь дехаш дуккха а къаьмнаш ду-кх, церан хӀоранна шай-шайн ненан меттанаш ду-кх. Оцу хьокъехь къовсамаш гӀуллакх дӀахьош, ненан меттан хьехархошна юкъахь хӀинца дукха хан йоцуш Улан-Удехь дӀаяьхьира-кх иштта конкурс рогӀера, тоьлла ненан меттан хьехархо къастош. Фатима, шу ду-кх цаьрца и мехала болх дӀахьош берш. Муха нисло, Фатима, оцу къовсамехь дакъа лаца хьехархой уьш къастор? Иза хаза нехан санна чулацаме къовсам бу, юьхьанцара оха вай республикехь региональный мур дӀабахьа безаш къовсам бу, нохчийн меттан тоьлла хьехархо билгалвоккхуш. Тхуна и хьехархой схьабахкийта лайша, хӀора кӀоштехь цхьацца хьехархо цара билгалвоккху, иштта и къовсам дӀа а хьой. ТӀаккха кхуза и, ас ма-аллара, Исраилова Луизин центро беш болх бу иза, цара региональный мур дӀахьо. Цигахь билгалваьккхина волу хьехархо иштта оцу «Ерриг Россин» къовсаме дакъа лаца вохуьйту оха. ХӀинца тӀаьххьара хӀара ши-кхо шо хан хир ю оха цигахь жигара дакъа лоцу, делахь а билгалдаккха лаьа суна, тӀаьххьара шина шарахь цхьа кхиам боцуш тхо цигара цӀа а ца даьхкина, иза цара беш болу болх нийса беш хилар билгало ю аьлла а хета суна. Цу центрера белхахоша, цуьнан куьйгалхочо. Делахь а кхин цхьа хӀума билгалдаккха луур дара суна. И болх дӀахьош, тхуна тхайна оцу коьртехь, тхо нийса новкъа догӀуш адам ца хилча, и болх хала хуьлу дӀабахьа. Цигахь и вай дешаран, Ӏилманан министерствехь болх беш ю-кх Султанова Хулима Зелимхановна. Цуьнан шорта шерашкахь шен болх баре терра дуккха а зеделларг ду. Цо дуккха а тхуна пайде хьехарш до, тхо нийса новкъа а доху, оха муха болх дӀабахьа беза а гойту. ТӀаккха цунах а иштта дагадовлуш, дӀахьош бу-кх оха тӀаьххьарчу шерашкахь и болх. Иза цхьа иштта пайда боцуш тхан иза дӀа а ца боьду, цунна а Дела реза хила ала луур дара-кх суна. Фатима, суна хаьа, оцу къовсамехь хьо жюри тобанца а хуьлу. Хьоьга хетча, цигахь уггаре тидам тӀебахуьйтуш болу дакъа муьлхарг ду? Уггаре жоьпалле эр дара-кх ас. Дела, жоьпалле суна схьахетарехь хӀора дакъа дуй теша аьлла хета суна, хӀунда аьлча цхьа жима иштта хӀара-м кхин иштта леррина хьовсур хир бац уьш аьлла хеташ болу мур а цхьаьна и чаккхенгахь и балхаш вовшах ма тухий цара, тӀаккха и ша болу мур а ша йолу этап жоьпалле хуьлу цигахь, урокера хьалхара этап, шолгӀаниг а, кхоалгӀаниг а. Къаьсттина кху вай региональный этап чекхъяьккхинчул тӀаьхьа суна уггар жоьпалле хетарг иза кхузахь и хьехархо цу «Ерриг Россин» къовсаме дӀавахийта кечам беш, цуьнца беш болу болх хета-кх суна уггар мехалниг, хӀунда аьлча и болх ахь ледара бичи, цига дӀакхаьччи вай мел хуу дийчи юьхьӀаьржа хӀотта а ца лаьа вай, яхь ю, тӀаккха цхьа юьхькӀам болуш цигахь болх бина дӀагайта а лаьа вайна, цундела уггар жоьпаллениг и бу эр дара ас. Делахь цигахь хӀинца жюрин декъашхошна юкъахь болх беш суна билгалдаьлларг хӀун ду, хьалха шерашкахь церан шайн меттанашкахь болх беш болу хьехархой, церан кечам бара, церан говзалла хӀора шарахь лакхайолуш гуш ю иза. ХӀунда аьлча хьалха иштта и гӀолехь верг харжа хьуна хала ца хилахь, тӀаьххьарчу шерашкахь, тӀаьххьара хӀинца даханчу шарахь вахар ша верг оццул кечам бина веана ма ву, кхарна гӀолехь, кхарна юкъахь мила ву хӀинца теша аьлла, иштта цхьа халонаш тӀе а хӀитталуш, иштта билгалбаха безаш нислора уьш, церан и говзалла лакхаялар билгало иза, и иштта болу къовсамаш вайна пайде хилар, уьш оьшуш хилар ду аьлла хета-кх суна. Бакъ ду-кх иза, Фатима. ХӀораммо цигахь шайна цхьа пайдехь дерг хьаоьцу-кх шайн балхана. Нийса билгалдаьккхира ахь, Фатима, цига мел веанарг ма ву толам баккха веана. ТӀаккха хазахеташ ду-кх, и билгалдаккха а деза, вайн хьехархоша, вайн ненан меттан хьехархоша цигахь дукха хьолахь толаман меттигаш йоху, уьш билгалбовлу-кх, иза а ду-кх доккха хӀума. Иза нийса ду, хьалха оха вигнарг Соьлжа-ГӀалера 57-чу школера Джамбеков Бувайсар вара. Иза 15-на юкъе кхаьчна лауреат хилла, иштта схьадаьхкира тхо цигара, боккха кхиам бара тхуна, дуьххьара иштта лауреат хилла вара. Делахь хӀинца тӀаьхьа тхо даханчу хенахь оха йигнарг Аргун-гӀалара 4-чу школера хьехархо яра Азаматгириева Хеда. Цо оцу керла технологешах пайда оьцуш билгалъяьккхина йолу номинаци юкъахь толам баьккхира. Иза тхуна хаза нехан санна мехала а хилира. КхидӀа а цу хьехархошца оха-м хӀора шарахь белхаш а бо, тӀаккха хӀинца вай кхуза региональни къовсам дӀахьочу хенахь, цаьрца цхьаьна цхьаьна болх а бо оха, уьш жюри декъашхо дакъа лаца олий, цига а кхойкху оха. Иштта цаьрца дукха белхаш нисло-кх тхан кхидӀа бан безаш. Фатима, сан хьоьга ладоьгӀуш Ӏаш ю, ас хьо хаттар делла юкъах йоккхур яцара. Ахь цӀена хаза нохчийн мотт буьйцу, хьайн ненан мотт буьйцу. ХӀинца ахь билгалдаьккхира, Фатима, хьан бералла дӀаяхана шераш уьш тӀеман шераш ду-кх. ТӀаккха цундела хӀинца школашкахь доьшуш дацара бераш, тӀаккха уггаре хьалха и шен тӀеман кампани эр ду-кх вай чекхъяьлча, и хьехархой шаьш буьйлабелира-кх школе дӀа а юхуш, оцу берашна Ӏамо, оцу коре и клеёнкаш йиттина. Тахана-м Делан къинхетамца вай куьйгалхо бахьана долуш уггаре хьалха вай дехача йоккха Россин пачхьалкхехь эр дара ас. ХӀокху заманан лехамашна жоп луш, уггаре тоьлла школаш гӀишлош ю вай, хьехархой бу вай, хаза дӀадоьдуш ду вай дешар, дӀахӀоттийна ду-кх лаккхарчу тӀегӀанехь. Делахь уггаре коьртаниг оцу беран шен лаам хила безаш бу и шен ненан мотт Ӏамо, нохчийн мотт Ӏамо. ХӀинца тахана пачхьалкхан тӀегӀанехь массо а хьелаш ду кхоьллина вай ненан мотт Ӏамо, Фатима, и бӀаьрла вайна гуш дерг ду, и дахар къийса йиш йоцуш бакъдерг ду-кх иза. ТӀаккха цуьнца доьзна сан хаттар кхоллало, тахана мел халахеташ делахь вайна олуш хеза-кх, нохчийн мотт кхин дӀогара оьшур болуш бац кхидӀа дахарехь, школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа олий. Доьзалехь бийца безаш бу, вай хӀорра а билгалдоккху и нохчийн мотт, ненан мотт, дас-нанас шен бере. Оцу хьокъехь, Фатима, хьайна хетарг ала луур дара-кх суна. ХӀинца хьо а ю къона нана а ю хьо. Муха хӀоттийна ду и хьал хӀинца хьан доьзалехь, Фатима? И нохчийн мотт, ненан мотт аьлча, хьайн кхоллалуш йолу ойла йовзийтахьа тхуна. Бакъдерг аьлча, Макка, хьалха хӀинца аса дуьххьара болх бечу хенахь, ма-дарра аьлча, аса цу хӀуманна аса ойла ца йинехь а, тӀаьхьарчу шерашкахь и оцу нохчийн маттаца боьзна и болх хилар бахьана долуш дуккха а хӀума довза ма девзий хьуна керла дерг. ТӀаккха и белхаш беш кхачамбацарш мичахь ду а го, и гӀолехь йолу агӀо мичахь ю а го. Нохчийн мотт бийца безий, нохчийн мотт беза безий хууш ду. Делахь а цхьа тидам боцучу дуьткъахь цхьа оьрсийн маттахь бер дистхилчи чохь я школехь дистхилчи, иштта деш хир ду-кх царна, атта хир ду-кх олий, дукхахьолахь айса дитина хаьа суна и цхьа иштта тидам боцуш. Делахь а хӀинца и тӀаьххьара и къовсам вай хьахийна болу цига даханчу хенахь, хӀинца оцу Луизаца, оцу хьехархочунца цхьаьна, Хедаца Ӏаш долуша, цигахь оха кечйина цхьа болх бара-кх церан местоименеш яра. Сравнительно эр ду-кх вай местоименеш, нохчий, оьрсий, юха церан маттахь йолу местоимени, иштта и билгалйоккхуша, и язйина нийса юй теша, и аларехь муха нисло теша аьлла, и хаттар кхолладелира-кх тхан. ТӀаккха цу чохь Ӏаш йолу, и тхан гина йолу оцу йоӀе тӀекхайкхина хаьттий оха, иштта хӀара местоимени муха олу аша аьлла. Дикка 20 сов шо хир долуш хан йолуш йоӀ яра иза, ца хии цунна цунна жоп дала. ТӀаккха телефон туха ша аьлла, нене телефон туьйхи, и цо дӀааьлча а кхин башха цу нанна а ца хии цунна жоп дала. ТӀаккха цигахь и йоӀ дехьаеъчу хенахь, цхьа а вистхуьлуш вац тхо, ойла еш Ӏаш ду тхо. Ва оццул шайн къоман мотт болуш, шайн къоман Ӏадаташ долуш, шайн къоман гӀиллакхаш долуш, шайн къоман истори йолуш болу. ХӀинца и мотт дӀабаьлча мел хуу дийчи, цхьа и бух ца го-кх цигахь, мел хуу дийчи ца го-кх. Вайна хӀара бакъалла цхьа иштта дедара хьал ма ду, хӀара хуьлуьйтийла ма дац, ма дика ду-кх вай цӀахь хӀара доцуш аьлла, цунах даккхий деш цӀа даьхкира тхо. Бакъдолуш, цул тӀаьхьа хӀинца и чохь хийла, чохь нохчийн мотт буьйцу дукхахволахь, цхьа оьрсийн маттахь дош аьлча, оьрсийн маттахь къамел дан дуьйладелча, нохчийн мотт бийцал олий, иштта сайна тӀехь и тидам бина-кх ас, алар бахьана долуш. ХӀунда аьлча иштта и хьал гинчул тӀаьхьа, ахьа хьайна лаахь а ца лаахь а, оцу хӀуманна ойла йо-кх. ТӀаккха вай республикан тӀегӀан тӀехь аьлча, нохчийн мотт кхиорехь а, нохчийн мотт Ӏалашбарехь беш болу белхаш уьш хаза нехан санна шорта ду, къаьсттина суна билгалдаккха луур дара. Вай 2023-чу шарахь вай мехкадас билгалдаьккхина нохчийн меттан шо дара-кх вай даздеш. Хаза нехан санна, и нохчийн меттан шо даздар бахьана долуш, цхьа кегийчара олу-кх тренд хилла, и нохчийн мотт. Иштта дӀадахара-кх вай и дукха кехаташ дохкуьйтура тхоьга, гӀалахь болх беш йолу туьканаш нохчийн маттахь цӀераш хийцуш, и муха нийса хир дара бохуш. ТӀаккха цхьацца йолу организацешкахь хьалха вай оьрсийн маттахь чохь дӀатоьхна гӀуллакх, хӀинца актовый зал кхин а билгалъяьккхина. И цӀераш нохчийн матте йохар яра-кх, уьш нисйийр яцара аша олий, дукха кехаташ кхоьхьуьйтура-кх тхуна. Цундела, сан хетарехь, иштта и къовсамаш, уьш хаза нехан санна пайде хуьлу, тӀаккха къаьсттина вай и нохчийн меттан говзанча аьлла болу къовсам дуьххьара болучу хенахь, иза вай республикера массо а вахархо дакъалаца йиш йолуш къовсам бара-кх. 1000 гергга стаг вара цигахь оцу къовсамехь дакъалоцуш. Уьш хене хьаьжжина доцуш, церан балхе хьаьжжина доцуш, муьлхха а дакъалаца йиш йолуш вара-кх. ТӀаккха и дуьххьара дӀахьош хилла болу къовсам хилар бахьана долуш, тхан нохчийн меттан институтан белхахоша шаьш жюри декъашхой царех тоба кхолла а кхоьллина, оцу 1000 стагах 10 стаге тӀе кхаччалц и болх талла а долуш белхаш бира цара. Ма боккха болх бу. Тхуна бакъдерг дийцича, цунах мелла ницкъ а хиллера, хӀунда аьлча сагаттар алсам дара. ТӀаккха иштта болчу нахана юкъахь, цу юкъахь вайн къоман гӀарабевлла яздархой бара, журналисташ бара, тӀаккха кхин а белхашкахь болу нах бара. И дукха жоьпалле хиларе терра, и нийса йо теша, ца йо теша бохуш, оцу хӀора адамийн болх цхьана жюри декъашхочуьнга теллина а ца буьтуш, кхаа жюри декъашхочуьнга толлуьйтуш бара оха. ТӀаккха и къовсам цу шарахь иштта баьхьира, юха дӀадаханчу 2024-чу шарахь, хӀинца дӀадоьдуш долу 2025-чу шарахь и къовсамийн хӀоттам жимма хийцабелла вай, хӀинца дӀахьош болу къовсам дешархошна юкъахь, школера дешархошна юкъахь, колледжера, техникумашера студенташна юкъахь, иштта лакхара дешаран хӀукматаш юкъера студенташна юкъахь дӀахьош бу. Иштта и дӀабахьар бахьана долуш цу дешархоша оцу къовсаман кечам бо, цигахь долу керла дешнаш Ӏамо гӀерташ, хӀун хир ду теша, тӀедахкарш муьлш хир ду теша бохуш, цунах пайда оьцуш, керла Ӏамочу йовза царна, уьш еша а оьшу цара, суна схьахетарехь, иштта йолу мероприятеш, иштта болу къовсамаш хаза нехан санна пайда бахьа аьлла хета суна. Цул совнаха цу шар чохь дуьйна дӀадоладелла оха, оха аьлча тхан институтера Ӏилман белхахоша аьлла билгалдаккха луур дара суна, дошамаш тӀехь белхаш бина, керла дошам араяьккхина, керла Ӏамоч араяьккхина, хӀинца цу Ӏамоч тӀехь болх беш а бу уьш. Иштта цхьа шорта белхаш дина аьлла-м хета суна, Макка. Цу тӀехь цхьа а шеко яц-кх, оха даггара декъалбо-кх нохчийн меттан институтан белхахой оцу кхиамашца, Фатима. И баккъалла цхьа мехала хӀуманаш ду-кх уьш, цхьа боккха хилам бу-кх иза нохчийн къоман дахарехь, нохчийн мотт кхиорехь, ларбарехь, баржорехь. Фатима, хьайн хан хилча, ахь муьлхачу авторан произведенеш ю сих-сиха йоьшуш, юхайоьшуш, хьан куьг тӀе кхоччехь Ӏохкуш дара-кх иза? Макка, эхь хеташ делахь а, суна схьахетарехь бакъдерг ала деза аьлла хета суна. Со школера йолчу хенахь, школехь йолуш даима нохчийн меттаца, литературица, оьрсийн маттаца, литературица сан уьйр-марзо алсам хилехь а, оцу школера арара эр ду-кх вай цхьа тӀетоьхна литература, иза нохчийн маттахь йолу вай нохчийн яздархоша язйина йолу говзарш мелла кӀезиг еш ас. Ас дукхахьолахь оьрсийн маттахь йолу говзарш, зарубежный эр ду-кх вай классикаш, церан говзарш еш. Делахь а, хӀинца сайна хууш дерг хууш хиллехьара, ас цу хенахь уггар хьалха вай нохчийн яздархоша язйина йолу говзарш ешна хир яра, хӀунда аьлча уггар хьалха адамина шен бух, шен истори, шен дахар, шен кхоллам, шен халкъан долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш довза деза аьлла хета суна. Делахь а со хӀинца и сан гӀалат нисдеш ю аьлла хета суна, и нохчийн маттахь йолу говзарш йоьшуш ю хӀинца тӀаьххьара. Ас чекхъяьккхина йиснарг иза Айдамиров Абузаран трилоги ю-кх, «Еха буьйсанаш». Вай хӀоранна дахарехь цхьацца лаамаш хуьлу-кх, Фатима. Мегар дарий хьан лаамаш бовза? Макка, дахарехь аьлча-м цхьа мелла шуьйра нисло аьлла хета суна, и делахь а вай ши мотт-тахана динчу къамеле хьаьжжина, оха и дӀахьош болу балхе хьаьжжина, суна схьахетарехь, сан уггара боккха лаам, окху тхан дешаран хаамийн технологийн центро дӀахьош болу балха тӀехь, оха беш болу болх оцу хьехархошна а, дешархошна а пайде хилар. Иза бара-кх коьрта лаам, хӀунда аьлча мел болх бича, мел оха къахьегча, нагахь санна цунах пайда оьцуш бацахь, нагахь санна цу дешархошна, хьехархошна, цара цунах пайда оьцур бацахь, суна схьахетарехь, оха хьоьгуш долу къа эрна хуьлуш ду. Цундела и болх, и проекташ уьш ярхьама еш яц оха, бакъволу цу тӀехь къахьоьгуш берш, оцу балхана дог леш, и нохчийн мотт беза а безаш, цуьнца ларам болуш, шайн дахар оцу маттана дӀаделла хьехархой бу тхан. Цундела цара хьегна долу къа эрна гӀур хир дац аьлла хета суна, цунах цара пайда оьцур бу аьлла тешна ду-кх тхо. Ас хӀоразза билгалдоккхуш ду иза, Фатима. Цхьа шатайпа дуккха хазахетар, цуьнца цхьаьна цхьа дуккха жоьпалла а ду-кх, шу санна шен къоман тоьллачу интеллигенцин векалшца хӀара цхьаьнакхетарш дӀадахьар. Къона делахь, шайна уллохь болчарна къинхьегаман, адамаллин масал хилла, хьанал къахьоьгуш ду-кх шу, Фатима. Дала аьтто бойла шу шайн атта боцчу балха тӀехь. Суна хӀоразза иштта сайн программе хьекъал долуш, вайн къоман цхьа бакъболу интеллигенцин векалш баьхкича къона билгалдоккхур дара ас. Шу дайшна-наношна даггара баркалла ала лаьа, Фатима, шуьга дешийтина, хала хиллехь, цу хенахь шуна хьелаш кхоьллина дешийта. Дала дуккха а могуш-маьрша баха бойла уьш. Баркалла хьуна, Фатима. Дела реза хуьлда, Марка. Фатима, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Баркалла хьуна вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Массарна хуьлда. Дела реза хуьлда кхайкхарна а, дакъалаца. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна. Шуна юха а дагадаийта, тахана «Армиш» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра Нохчийн Республикан нохчийн меттан институтан директоран заместитель, оцу институтан дешар-хаамийн технологийн центран куьйгалхо Магомедшарипова Фатима. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.